Туған тел дәресен башлайыҡ. Бөгөн һеҙҙең менән, әлбиттә, телдәр. Ул бергәләп тиҙәйткес әйтергә саҡыра. Беҙҙең бөҙрә бүҙәнә, биҙәнә лә төҙәнә. Буяй иренен, ҡашын төҙәтә. Көҙгө таптырып, әсәһен йөҙәтә. Был тиҙәйткестә һеҙгә аңлашылмаған һүҙҙәр осрағандыр. Ҡарап үтәйек. Бүҙәнә — перепел, йөҙәтә — надоедает. Тимәк, ул биҙәнеп, төҙәнеп, әсәһенән көҙгө һорап, уны йөҙәтеп бөткән. Хәҙер был тиҙәйткесте бергәләп уҡып ҡарайыҡ. Беҙҙең бөҙрә бүҙәнә, биҙәнә лә төҙәнә. Буяй иренен, ҡашын төҙәтә. Көҙгө таптырып, әсәһен йөҙәтә. Ә кем шәберәк уҡый алыр? Беҙҙең бөҙрә бүҙәнә, биҙәнә лә төҙәнә. Буяй иренен, ҡашын төҙәтә. Көҙгө таптырып, әсәһен йөҙәтә. Ай, афариндар. Тағы ла шәберәк уҡып булыр микән? Беҙҙең бөҙрә бүҙәнә, биҙәнә лә төҙәнә. Буяй иренен, ҡашын төҙәтә. Көҙгө таптырып, әсәһен йөҙәтә. Бергәләп, беҙ һеҙҙең менән был тиҙәйткесте бик шәп уҡыныҡ түгелме һуң? Артабан китәйек. Үткән дәрестә беҙ Жәлил Кейекбаевтың бик матур әкиәтен уҡыныҡ. Айыу ниңә ҡойроҡһоҙ тип атала ул? Бында айыу бал ҡорттарының балын урлап ашаған. Ә кеше уны ҡыуам тип, айыуҙың ҡойроғон сабып өҙгән. Шунан бирле айыуҙың ҡойроғо ҡыҫҡа икән. Ә бөгөн беҙ нимә беләсәкбеҙ һуң? Беҙ тағы ла айыу тураһында уҡыясаҡбыҙ. Иҫкә төшөрәйек әле үткән дәрестәге мәҡәлде. Айыу алыр егетте атынан танырҙар. Бүре алыр егетте бүркенән танырҙар тип әйткән халыҡ. Бөгөнгө беҙҙең әкиәт шулай уҡ Жәлил Кейекбаевтың әкиәте. Ә ул шулай уҡ айыу тураһында һәм айыу ниңә ҡыш өңөнән сыҡмай тип атала. Был әкиәт менән танышыр алдынан аңлашылмаған һүҙҙәрҙе уҡып китәйек. Өң — берлога. Бойоҡ — грустный. Кәңәш — совет. Өң, бойоҡ, кәңәш. Шулай уҡ был әкиәттә һеҙгә оҙон һүҙҙәр ҙә осрауы мөмкин. Әйҙәгеҙ уларҙы дөрөҫ итеп уҡырға өйрәнәйек. Ҡойроҡһоҙ. Икәнеңде. Сығырһың. Ҡойроҡһоҙ икәнеңде сығырһың. Хәҙер был әкиәтте иғтибар менән тыңлағыҙ һәм уйлағыҙ. Ни өсөн айыу ҡыш өңөнән сыҡмай икән? Ҡойроҡһоҙ ҡалған айыу урманда төлкөгә тап булған. Төлкө: «Ни булды, айыу ағай? Ниңә бойоҡ йөрөйһөң?» тип һораған. Айыу хәлде һөйләп биргән. Төлкө уҫал айыуҙан ҡотолор өсөн былай кәңәш биргән. Йәй көнө урман япраҡлы булғанда һинең ҡойроҡһоҙ икәнеңде күрмәҫтәр. Ә япраҡтар ҡойолғас, ни эшләрһең? Һинән бөтә йәнлектәр көләсәк. Шулай булғас, һин өң ҡаҙ ҙа ҡыш буйы шунда ят. Өңдән яҙ еткәс кенә сығырһың. Шунан бирле айыу көҙ өңөнә инә лә ҡыш буйына йоҡлай икән. Өң ҡаҙ ҙа тип әйткәне, тимәк, выкопай себе берлогу и спи там дигәнде аңлата.
Ягез, тыңланык әкиятте. Ни өсөн айыу ҡыш көнө өңөнән сыҡмай икән? Кем уйлап әйтер? Тикшерәйек. Төлкө айыуға шундай кәңәш биргән. Һинең ҡойроғоң булмағас, бөтә йәнлектәр көләсәк, шуға күрә һин ҡыш көнө йоҡла инде тип әйткән. Ни өсөн төлкө уға шундай кәңәш бирҙе икән? Был һорауға яуапты әкиәтте тағы бер тапҡыр уҡығас әйтерһегеҙ. Балалар, был әкиәтте үҙаллы бөгөн видеоны алып ҡуйғас, тасури уҡырға кәрәк булыр. Башҡортса һүҙҙәрҙе дөрөҫ уҡығыҙ. Был әкиәт бик бәләкәй генә, шуға күрә уны бер нисә тапҡыр уҡып сыҡһағыҙ, һеҙҙән дә яҡшы уҡыусы булмаҫ. Бөгөнгө дәрестә һеҙ ниндәй уңышҡа өлгәштегеҙ? Үҙегеҙҙе ни өсөн маҡтайһығыҙ? Аҙаҡтан үҙегеҙгә әйтергә онотмағыҙ. Бының менән видео дәрес тамам, ә һеҙ үҙаллы артабан уҡыйһығыҙ.